Husi estudante selesionadu na'in 50 ne'ebé hetan bolsa estudu iha área Reforma Justisa iha Portugal, maioria husi Universidade Nasionál Timor Lorosa'e. Dekanu Fakuldade Direitu UNTL, José Tomás Alves, hato'o asuntu ne'e ba jornalista Timor Post iha nia knaar fatin kampus UNTL, sesta-feira ne'e. Entretantu, koordenadora Grupu Traballu ba Reforma Setór Justisa, Lúcia Lobato, mós apoia no enkoraja estudante sira ne'ebé sei bá hasai estudu iha Portugal, liuliu tanba sira maioria husi UNTL. Reforma Justisa, sin, setór justisa ne'e, maioria ne'e ita-nia estudante UNTL mak bá. Mas antes sira bá deslokasaun bá, ami Fakuldade Direitu mós konvida koordenadora, sin, Reforma Setór Justisa, doutora Lúcia Lobato, mai partisipa iha ami-nia judísiu, ami-nia lia-menon ba sira, i sira mós nia esperansa katak fakuldade UNTL ne'e kontribui barak ona iha setór justisa, tanba kuaze maioria juís sira ne'ebé mak ita bele dehan iha kualidade ne'e, maioria mai husi UNTL. La'ós de'it juís sira, maibé prokuradór, inklui mós defensór sira ne'e husi UNTL. Ne'ebé sira formadór sira sin formasaun, ita-nia juís internasionál, defensór, ho prokuradór internasionál sira mós sira dehan, tanba sira mak loroloron fó hanorin, sira mak halo avaliasaun, ami hetan informasaun dehan katak estudante sira husi UNTL ne'e, sira adapta lalais, kapta lalais, tanba dala ruma kestaun portugés hotu, ho kestaun hanesan ohin dehan, dala ruma sira halo aproveitamentu di'ak iha UNTL. Ne'ebé. Enkuantu kona-ba língua, estudante sira tenke entende ho di'ak, tanba iha diferensa ho formandu sira husi Timor-Leste no Portugal. Tanba nivel língua portugés husi nasaun Portugal ho Timor-Leste nian diferente, nune'e estudante sira maka tenke halo adaptasaun hodi transmite koñesimentu ba sira-nia an. Ita aprende portugés ne'e, portugés ne'e ho versaun ida nian. Portugés Portugal, hanesan portugés Brasil, ho portugés Timor. Hanesan ne'e, se formadór ida mak portugés timoroan hanorin ninia estudante timoroan, ha'u hanoin fasil atu komprende. Mas ita estudante timoroan, profesór, por ezemplu, ita kontrata, ita konvida husi rai-liur mai, nia hanorin ninia estudante hanesan estudante Portugal ne'ebá. Ne'ebé, aleinde portugés, kestaun tékniku, buat sira-ne'e, dala ruma ita la konsege, saida, tanba sira abitua ho kultura sira-nia ne'ebá. Jadi dala ruma sira konsidera ita-nia estudante ne'e hanesan estudante Portugal. Tanba ne'e mak be, tanba ne'e mak ha'u hanoin vantajen ida, antes ba formasaun ne'e ita tenke iha portugés ne'ebé mak bele dehan natoon para tuir formasaun. Tanba formadór ne'e sira husi Portugal hotu, se ita ladún komprende portugés, hanoin ne'e ita ladún aproveita di'ak sira-nia formasaun. Tanba ne'e mak hanesan ohin dehan ne'e. La'ós dehan sira la hatene. Maibé portugés ida sira-nian ne'e, dala ruma nivel ne'e la hanesan estudante sira iha Portugal ne'ebá. Tanba ne'e mak presiza halo adaptasaun, estudante sira tenke halo esforsu maka'as, i formadór sira husi rai-liur mós mak tenke mai halo adaptasaun. Ya, hanorin ita-nia estudante karik tenke ko'alia portugés neineik, saida uitoan, mas sira mak hakarak ko'alia lalais, uza métodu hanesan hanorin sira-nia estudante iha Portugal, hanoin susar uitoan. Maibé Aleinde ne'e, fakuldade ne'e mós iha kooperasaun ho Sentru Formasaun no Ministériu Justisa atu sai júri selesaun hamutuk ho juís internasionál sira, bainhira iha kandidatu ne'ebé atu sai juís, prokuradór no defensór. Formasaun iha faze inísiu ba kandidatu juís, prokuradór no defensoria. Daudaun ne'e iha hela Portugal durante fulan neen implementa, depois mak halo avaliasaun finál ba sira. Entretantu, daudaun ne'e profesór internasionál ba Fakuldade Direitu iha na'in haat, kompostu husi profesór ba Direitu na'in tolu no Portugés na'in ida. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.